Nawr arpyar maqdaq taq-euq taf nar, nawr lekeuv laer aqjox siqnya laer boftaq. Nawr maeqjar ir ma laer noeq-awr nae ir nar, maeqjar irkeuv ngae ngar maeqjar oekeuv mya or-e laer noeq maqnga laf. Aerkhawf ni nawr maeqjar ir-eu laer maqnoeq ni, tiqgar ir-eu laer maqnoeq ni cancan ir nar, nawr jeqha irkeuv khawf ni lekeuv nya laer maqnoeq-a. Nawr กรุงเทพ par cankeuv khawf irkeuv nya laer maqnoeq-a. Heulof-aer ghae-eu arbawr pyeuf-awq laer uqdzan lof-aer taq-awr nae aqyuif aqnyir deuq-anr bae ghaq bifnaeq mawf mir-a lawr. Yeqlaqmir sanqbof yawhuiq 17 yawnyir 5 nae 8 lafkhoer, Sanqpaq Miqyaer heulof-aer aer-eu mae. Ngaq-anr byaerdzae yaf-awr maqgmq-eu tsawrhaq-euq, maqgmq-eu tsawrhaq-euq ghaq-anr ghoe-awr, tsawrhaqzaq-anr nuijan anr-eu ghaq-anr ngar yaqkhaer yanaeq ma. Aqyawf-euq arbawr bawduv tiqjeq-iq maqdaef-eu mirtsaq saqdeuf kuir-awr, guiqcawr ni ghae-eu bawrtsanq bawrdanr-anr kharshuif shuif yar khoertav daef-eu bawduv-anr dur-eu mae. Aqyawf-euq gharduq yawmuiq tiqjeq-iq maqjav-a. Aerkhawf, ngaq-anr ghoe-eu ghaq-anr ngar guiqlanq bifnaeq ma. Tsawrhaq khoerghaq yawdaef daef-eu jeq-aq, lawrgawv dawqpae daef-eu arbawr ircuf-anr duqcir toeqpuf-awr, arpaf nyoerjawf ni javluf-eu mirnae, jawrlav yawlanr-anr maqguv-aer, uqyaer-anr khanq maqya lanr ni, arsiq siq-eu maqtsir ler-eu arbawr-anr dur-eu mae. Aqmeq. Heunav nar saq-aer gui-eu aqmeq laer ya naeq nga. Saq-aer nae gui taef maqngeur, Jarlif lafkhoer boftaq-eu aqdui ha-anr bae ghaq biza lar-eu baqda mirnae, heu nga lor-eq, aqduimaf aqmeq, aqduimaf Miqyaer-anr bae janpaq ghae-eu. Jarlif lafkhoer boftaq nar, Miqyaer dawq maqnarhaq-aer, Miqyaer-anr maqjan tsawrhaq aqjox durle nga aernar, arbawr bawduv tiq hmq, arbawr bawduv tiq bawr, kharshuif-eu khoertav kataq lof durle mae jeq, saqdeuf tav-eu mirtsaq-anr kataq-euq daef-ir nya mae laf? Maqdaef-ir nya, arsiq maqsiq le nya, guiqcawr ni nyoeqkheur ni ghae-eu mae. Aerkhawf ni aqgeu aqmaqkaq Miqyaer lafkhoer jawr-eu taf nar, arbawr khoer ircuf-eu largawv gardzer kataq-awr, aqyawf cirni ircuf-anr toeqpuf taq-euq lof-aer dur-eu mae jeq. Teubaqda nae shaq-eu zanq jeq keuvle ngae maqaer, uqyaer uqtsar keuvle ngae maqaer, jawrlav keuvle ngae maqaer, aqyawf-aq maqguv-a, khanqlanr-eu jeq maqjav. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf arpaf nyoerjawf ni ghae-awr, arsiq yawqjawr navluf siqle khoer maqtsaev-ir-a laer boftaq-euq mae lor-eq. Aqyuif aqnyir deuq, mirtsaq khoertav jav-eu arbawr maqaer, yarmof deuq maqaer, aryaev deuq maqaer, ghawqmya jeq maqdur ler-eu jav mae lor-eq. Aqduimaf jawrgar daef-eu tiqjeq lawr nar, mameuq-eu maqdaef-a. Tiqgar lawr nar, daef-eu arbawr aqduimaf jawrgar jir maqdaef-a. Ngar aermawf-eu khoer-aq, arbawr maqaer, aqgeu jeq daef-eu jeq teu jir ni, tiqgar tiqgar daef-eu teu maqdur ler nga. Miqyaer nae baetaq-euq heugar daef nya nga laer khoergar maqdaef nya, khoergar daef nya nga laer heugar maqdaef nya laer beugar nga. Heulof-aer dur-eu lof-aer, iqnan aqduimaf tsawrhaqzaq jir ni Miqyaer aqdui ha-anr bae beugar ni baenaeq taq-eu mae lor-eq. Teumirnae Miqyaer nae bifnaeq taq tiq ghaq tiq myanq, tiq ghaq tiqjeq bimr-eu laer aqduimaf-anr bae baenaeq taq-euq mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqduimaf aqcawq nae taqdaeq dzaq. Aqjeq mirnae ngar oerghaq lof maqdur ler nga laer. Maqngeur nar, aqjeq mirnae ngaq miqyaq oerghaq lof maqdur nga, aqjeq mirnae ngaq aqdzer-aq oerghaq lof maqdur nga laf laer khawf ni taqdaeq dzaq. Ngeur dzaeq yawqha aqcawq nae jir ni taqdaeq dzaq. Aqjeq mirnae aernar, nawr aqcawq nae daeq dzaq-euq taf nar, maqjav nya laer noeq-a lor-eq. Khoerghaq lof maqghae nya laer, yawqha yawteq nya laer heulof noeq-a. Aerkhawf ni iqnan aqduimaf aqjox yajanr nga aernar, yawqha-euq gar yawqha yawmuiq muiq mr-awq. Miqyaer nae nawq-anr bifnaeq gar nawr yawmuiq muiq-aer mr-awq. Nawr jawr-eu duq-anr nawr yawmuiq muiq mr-eu taf nar, khoer mae lor-eq, Miqyaer nuinoeq tsaq nuikhanr shir duidui-eu. Ardanqbae-eu jeq aqjox yapyeuf nga laer aernar, อยู่ให้ถูกที่ jawrduq tsaq gar jawr-eu arbawr pyeuf-awq. Iqnan aqduimaf ardanqbae-eu jeq khoer aqjox yabi ghae nga aernar, aqduimaf-euq nuima nae jeqhuq yabi le nga lor-e. Miqyaer nae tsoftsaf taq-eu jeq khoer yabi jav nga. Khoer sanr mirtsaq, Miqyaer aer-eu Jarlif lafkhoer jir boftaq lor-e, Miqyaer-euq mirkhanq, Miqyaer-euq tsaq yawdawr jeq khoer jeqhuq pov taf nar, aqduimaf loq-eu jeq dawqtawvluf Miqyaer aqduimaf-anr bae bifnaeq mae laer aer-eu khoer, khoergar bae aermawf mae aqyuif aqnyir deuq. Khoer-aq, aqduimaf-euq nuima jeqhuq bi le-eu, aqduimaf-euq nuima nae jeqhuq bisheuq ghae jeq pyeuf-eu. Heulof ghae taf nar, Miqyaer aqduimaf-anr bae guiqlanq aqgeu deuq jawr maqaer, nawr nuisar za-eu mae lor-e, laqkhaq caer-eu mae. Nawr Miqyaer nae tsoftsaf taq-euq baqda mirnae, maqngeur taf nar, nawr aqgeu jeq za-eu khawf, nuikhanr maqshir-a. Nyirsawq paeq saqmawf-anr laf-aer bae haw ngae lor-e, dawqtsuif yawr-aer mar-aer muiq-eu tiq hmq boftaq, aqyawf aqjox-aer nga aernar, nawr arpyar maqdaq taq-euq taf nar, nawr lekeuv-euq laer aqjox siqnya laer boftaq. Nawr maeqjar ir ma laer noeq-awr nae ir nar, maeqjar irkeuv ngae ngar maeqjar oekeuv mya or-e laer noeq maqnga laf. Aerkhawf ni nawr maeqjar ir-eu laer maqnoeq ni, tiqgar ir-eu laer maqnoeq ni cancan ir nar, nawr jeqhaq irkeuv khawf ni lekeuv nya laer maqnoeq-a. Nawr kuvter par cankeuv khawf irkeuv nya laer maqnoeq-a. Aqjeq mirnae aernar, nawq nae arpyar daqtaq khoer maqjav-eu baqda mirnae. Teumirnae arpyar maqdaq taq-euq tsawrhaq nar, aqjox-aer nga, arcan mawf-eu can ghaq maqanr-a lor-e. Teumir iqnan aqduimaf yawdaef daef-eu jir ni, arpyar daqtaq-eu jeq yabi jav nga. Arpyar daqtaq taf nar lekeuv ngae ngar lekeuv ma laer. Teumirnae ardanq bae-eu jeq arpyar bi daq mawf khoer nar, Miqyaer-anr nae tsoftsaf taq-awq. Miqyaer-anr bae ghoe-awq. Arbawr heubawr lof-aer, aqyawf nar ircuf-eu largawv dawqpae kataq arbawr pyeuf-eu lof-aer, iqnan aqduimaf-euq nuima jir ni Miqyaer nae dawqpae bijawr-awq. Miqyaer-euq tser dawqkawq-anr ghoe-awq. Miqyaer-euq tser dawqkawq-anr jan-eu tsawrhaq pyeuf nar, aqduimaf jawr tsaqtaq-eu ghae mae aqyuif aqnyir deuq. Arbawr heubawr ircuf largawv dawqpae jawr-eu lof-aer, iqnan aqduimaf Miqyaer-euq dawqpae daef-awq. Miqyaer-euq dawqpae jawr-awq. Nawr Miqyaer nae jawr-eu taf nar, mirtsaq khoertav aqgeu deuq nawq taeq-aer khawf ngir, Miqyaer nawq nae jawr-eu mirnae, nawr tsoftsaf yiqtaq-euq baqda mirnae, nawq-anr bae Miqyaer guiqlanq bifnaeq laf-awr tiqjawr-iq maqpov maqpar lar-eu arbawr, yawqjawr navluf ircuf yadawr-eu arbawr, heubawr lof-aer dur mae lor-e. Nyiq jeq tiqjeq, zifdan ni ghae-eu arbawr bipyeuf laf. Aqyuif aqnyir deuq, arbawr tiqbawr teu huiqlar-eu aer teu maqawq nga lor-e. Arbawr tiqbawr huiqlar nya teu-aq, ghawqmya jeq aqyawf ya tanqpuq-awr nae, ghawqmya jeq-eu garkawv tanqpuq-awr nae mirtsaq huiqlar nya mae lor-e. Ngar aqyuif aqnyir deuq-anr bae ngaeqnaeq haw ma. Arbawr teu yawqjawr navluf ircuf saeqnaeq nar, cirni teu lafov paw maqka naf-ir nya jeq lor-e. Aerkhawf ni arbawr aqgeu bawr maqkaq, ircuf tiqpov nav saeqnaeq, tiqpov nav maqsaeqnaeq, maqngeur nar tiqpov nav ircuf yadawr, tiqpov nav ircuf maqya dawr-eu arbawr teu nar, yawqjawr navluf ircuf dawr-eu arbawr navmaqtser yif nga jeq. Aqjeq mirnae aernar, ircuf dawr-eu maqjav ni shaqlar ngae tiqjawr-aq, maqbi shirler-eu gharduq maqshir mawf-eu baqda mirnae, aqyawf-euq cirni khoer lafov paw toeqka-ir-eu baqdanae, canka-ir-eu laer laejae-eu baqdanae, khoer huiqlar-eu zifdzaeq-eu arbawr pyeuf nga. Iqnan aqduimaf tsawrhaqzaq jir ni ngeur mae. Shaq haw-euq zaqdeuq-aq, aqgeu deuq-anr daef-ir khawf ni maqshaq-a. Yawsar taer puq hawr nae huiqlar-euq zaqdeuq-aq, aqgar daef-ir khawf ni maqsar nga nar, arbawr heubawr lof-aer shaq-eu jeq keuvle-eu baqda mirnae aqyawf ngaeq-aer ngaeq-aer ka naf-ir, shaq-eu jeq puq haw-eu baqda mirnae ghaq khavlar-eu mae. Tser lafkhoer boftaq-euq cirni khoer aqgeu deuq-anr bae ka naf-ir nga laer aer-eu taf nar, aqyawf-aq, largawv-anr bae lor-eq, ircuf-anr bae cawqpuf-ir-eu mae jeq. Arbawr teu tiqpov taer tav laer daef-ar nar, cirni khoer tiqpov taer dovle nae ir-eu maqngeur-a lor-eq. Arnuiv khoer buf-ir-awr pav-ir-awr, cirni uicuiv taer dovle arbawr dovlar, cirni ir arbawr huiqlar. Teumirnae arbawr ngaeq-aer gor-eu deuq-aq, cirni jir ni ngaeq-aer myaq-awr ngaeq-aer ka naf-ir-eu mae lor-eq. Cirni khoer ircuf-eu dawqpae ir nyani, aqyawf aqgeu jeq ya ymq nga laer aernar, aryamq ya ymq-eu mae. Aryamq yuf-awr nae ya irkeuv nya. Iqnan aqduimaf jir ni tiqjeq-awr nav bipyeuf-ir mawf nya laer noeq nar, aryamq ya ymq mae lor-eq. Ngeur mae-aq? Ngar aer ma lawr, ngar gar jawrluf-eu 9 khof 10 khof byan-a deuq maeqsawq law tsawrhaq puq le ngae, ngar gar jawr laer maqjan aqyawfmaf lor-eq. Nawq-anr maqmawr haw-a siq-aer mirnae, 10 khof jawr-eu deuq ngar maqmawr nga siq. Teumirnae 20 khof 30 khof jawr nae maqngeur-aq, awr, gar jawr mae saqlaq teu-aq laer khoernae ngar maqsiq ler nga siq lor-eq. Iqnan aqduimaf tiqjeq-awr nav mrluf-eu taf nar, taqbyaer dzae aqyuif aqnyir deuq laejae-awq. Maqmr pyeuf-eu khoerkeuvni, Maqmr daq-euq yawkeuvni, maqpyeuf ler-eu yawkeuvni laejae-awq. Maqngeur nar nawr khoerjeq mr byaerdzae, heujeq mr byaerdzae, khoerjeq mr byaerdzae-euq taf nar, iqnan aqduimaf arkhof heu armyan daef-a. Ghawqmyanr daef maqngeur mir-aer, nawr ghawqmya pov byaerdzae-eu aryamq maqjav. Aqduimaf laejae-awr nae mr-euq taf nar, tiqnan-anr tserni khoer ircuf-anr cawqdeuv-ir taf nar, khoer naeq-awr mirtsaq guiqlanq za mae. Aryaev teu tiqpov taer ka-aer nae aryaev dovlar-eu maqngeur-a lor-eq. Aryamq ghawqmyanr yuf nae mirtsaq aryaev yaevlar nya taef. Heulof-aer dur lof-aer iqnan aqduimaf zarzir jir ni laejae-awq. Iqnan maqmawr lar ngaq siq, mirtsaq urluf nga siq, nymr-anr daefdov-ar taef nga siq, aryaev maqyaev lar ngaq siq laejae-awq. Tiqnan aqduimaf-eu daefzir jir ni aryaev poqlar taef. Aqmeq. Arbawr heubawr aqyawf ircuf-eu dawqpae jav-eu mirnae, ircuf largawv tiqjawr maqtsaev-ir-a. Jawrlav khawfni yoer, yaerghanr khawfni yaer-eu mirnae, aqyawf zifdan ni jav-awr, nuirtsar tsoflar gar maqguv-a, jaqlaer bawlar gar maqguv-a, uqyaer yaerkhav le gar maqguv-a. Aqyawf-eu tserni khoer zif-ir taq-euq baqda mirnae, heulof dur lof-aer iqnan aqduimaf yawdaef daef-eu maqaer, Miqyaer-euq lafkhoer maqaer, nawq-euq yawsanr jir lafkhoer-eu garkawv maqaer, nawr gar mrluf-eu deuq maqaer, aqyuif aqnyir deuq, aqduimaf zifdan ni, maqghawq maqghae ni, maqbyaerdzae ni jawr-awq. Heulof ghae-eu taf nar, Miqyaer guiqlanq tiqnan caevtsaq le taef. Aqmeq. Aqduimaf zifdan ni kaphanq taq-eu tserni pyeuf nar, noeqshaq-eu jeq khanqlanr-eu jeq maqpar jav mae. Tser lafkhoer boftaq lof-aer, guiqcawq ni ghae jeq-anr maqpar guv-eu mae. Nuirtsar tsarlar jeq-anr maqpar yaguv mae. Aqjeq mirnae aernar, aqduimaf-euq duqcir khoer kanaf taq-euq baqda mirnae. Smr jeq tiqjeq, guiqlanq pyeuf-eu arbawr yabi pyeuf-eu. Arbawr heubawr aqyawf arpaf nyoerjawf ni ghae-awr arsiq siqle khoer, arsiq siqle khoer tiqjawr maqtsir ler-a laer aer mae lor-eq. Arbawr tiqbawr arpaf ghawqmyani, arbawr bawrma bawrlar nar, arpaf nyoerjawf ni ghae lar nar, khoergar bae arjir zawdawq lar mae. Khoergar arjir banqbanq lar nae jawrle nya mae. Aqduimaf nuirtsar tsoflar ngae jir ni, arbawr-euq nuirshmr bae jawrkaq-ir nya mae, jawrghaf-ir nya mae. Arsiq siqle ngae, arjir jeqzaq hocaf deuq lar-awr nae bidzaq nya mae. Tsawrhaqzaq khawfni pyavdzaq nya mae lor-eq. Heulof-aer durni, iqnan aqduimaf Miqyaer-euq lafkhoer tsoftsaf taq-awr, Miqyaer-euq lafkhoer zifdan ni ghae-awr nae arsiq siqle-euq Kalizaq pyeuf-eu taf nar, aqcawq-eu gharduq nuirshmr yashmr naeq nga. Aqcawq-eu gharduq guiqlanq yabi pyeuf naeq nga. Aqmeq. Aqduimaf Kalizaq jir ni artiv baw nga. Yawawv ghanrcae yawgor tif. Yawqghaq navluf laejae-awr, aqduimaf arsiq siqle arbawr bipyeuf-awq. Aqmaer aqma aer-eu khoer mqpar ngaeqpov ma lor-eq. Dzeurlar ngae-aq, pyur khawf maqdamq mawf-eu, damq nar-euq cawvcawv nya-aer noeq-eu, khoer-aq, duqcir maqka naf-aer-euq maqdaef lar-euq mirnae. Aerkhawf ni iqnan tiqnan keuvle ngae damq ngae laqkhaq caer mir-a laer noeq khoer nar, tiqtiv khawvlar-euq mae lor-eq, tiqtiv huiqlar-euq mae. Damq jeq khoer-aq, smrmuiq mir-aer irsaq mir-aer nae ir maqngeur-a. Yawqha jav-eu jeq damq gar nae ir taef-a lor-eq. Nawq-anr geur ni, nawq-anr tsaq ni, nawr damq gar ir taef-a. Heulof dur lof-aer iqnan aqduimaf-eu nuijan jir ni tiqtiv sar tiqtiv bi gor lar lawr. Aqyawf tiqgar taer maqbi jawr ni, narkhan paw maqbi ghof-ir ni bi gor lar. Aqbawr heubawr huiqlar-awr nae aqcawq gharduq nuirshmr shmr naeq-eu arsiq siqle-awr aqcawq khawf bi pyavdzaq nya lof-aer, iqnan aqduimaf jir ni arbawr heubawr lof-aer pyeuf-awr arsiq siqle arbawr aqcawq-anr bae guiqlanq pyeuf nya-eu arbawr pyeuf-awq laer aqyuif aqnyir deuq-anr bae ghaq bifnaeq mawf mir-a.